Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Cwita Eka Agustina from TPI 5A. Today I would like to explain about experimental research and correlational research. First is experimental research. The title is The Effectiveness of English Teaching Method on Student Speaking Skill. Jadi nanti penelitian ini akan dilakukan di SMPN 1 Grogol, di mana para guru-guru bahasa Inggris mengamati bahwa kemampuan berbicara siswa masih sangat rendah, sehingga metode pengajaran yang dahulu, yaitu metode tradisional, dianggap tidak terlalu efektif, dan peneliti membandingkan efektivitas metode pengajaran tradisional dengan metode yang lebih interaktif, yaitu task-based learning. Untuk siswa yang diteliti di sini yaitu kelas 8A, 8B, dan 8C. The research problem is there a significant difference in student speaking skills between students taught using task-based learning and those taught using the traditional teacher method? The research variables, independent variables, is English teacher method, task-based learning, and traditional method. And dependent variables-nya student speaking skill. Untuk skala pengukuran di sini saya menggunakan interval scale, tapi yang datanya sedikit. Karena speaking skill are measured using a speaking test score. Untuk research desainnya non-parametric test dan menggunakan Mann-Whitney test. Itu Mann-Whitney desain researchnya. Kemudian untuk grupnya, experimental group itu task-based learning, terus control group is traditional method, di mana ada 15 student di experimental dan control group. Why use Mann-Whitney? Karena terdapat dua kelompok yang independen, yaitu kelompok eksperimen yang menggunakan metode task-based learning dan kelompok kontrol yang menggunakan metode tradisional. Sehingga data mengenai kemampuan berbicara siswa diperoleh melalui penilaian berbasis rubrik. Sehingga data tersebut bersifat ordinal dan tidak memenuhi asumsi normalitas. Oleh karena itu, uji statistika non-parametric Mann-Whitney test dianggap paling sesuai untuk menentukan perbedaan kemampuan siswa antara kedua kelompok. Let's doing the using SPSS. First is developing hypothesis. Null hypothesis is there is no significant difference in student speaking skill between students taught using task-based learning and those taught using the traditional teacher method. An alternative hypothesis is there a significant difference in student speaking skill between students taught using task-based learning and those taught using traditional teacher method. First is open variable view. Type score in name and student score in label. Student score in label. Next is type group in name and identify the control and experiment in value. And then click value group on the box. One for traditional method, second for task-based learning. Click OK. And then change measure table score to scale and change measure table group to nominal. Input the data on data the view. Jadi kita masukkan semua data-data yang sudah kita peroleh. Di sisi kiri untuk skornya, kemudian di sisi kanan untuk penanda grupnya. Tadi kan kalau 1 untuk traditional method, kalau 2 untuk task-based learning.
Analyze, compare means, non-parametric test, legacy dialogue, and 2 independent sample. Kita isi grup 1 untuk 1, grup 2 untuk grup 2. Klik continue, klik define group, klik OK. And the result of SPSS output. And then we can see that sig is OO. Jadi nilainya itu 0 atau lebih kecil daripada 0,05. Sehingga hipotesis nolnya is rejected. Kesimpulannya, metode text-based learning dianggap lebih efektif dalam meningkatkan keterampilan belajar siswa. Berdasarkan hasil uji Mann-Whitney, dapat ditemukan bahwa terdapat perbedaan yang signifikan dalam keterampilan bicara siswa antara siswa yang diajarkan menggunakan text-based learning dan mereka yang diajarkan dengan metode tradisional. Okay, the second is relational research. The title is The Relationship Between Student Grammar Test Score and Writing Score at Class 11 of SMAN 1 Boyolangu. Research context, grammar have a relationship yang erat dalam proses pembelajaran bahasa Inggris, sehingga siswa memiliki pemahaman yang kuat terhadap grammar pada umumnya diharapkan dapat menunjukkan writing is more better, karena anggapannya kalau siswa yang paham betul dengan grammar akan dapat menulis tugas-tugas dengan baik dalam bahasa Inggris. Kemudian guru bahasa Inggris di SMAN 1 Boyolangu mengamati bahwa prestasi tinggi dalam ujian grammar tidak selalu berkolerasi dengan keterampilan menulis dengan baik. Kemudian, penelitian ini bertujuan untuk menguji apakah terdapat kolerasi yang signifikan antara skor ujian tata bahasa dan keterampilan menulis mereka di kalangan kelas 11 SMAN 1 Boyolangu. The research problem is there a significant relationship between student grammar test score and their writing skill score. The research variable is independent variable is student grammar test score, and dependent variable is student writing skill score. Scale of measure, kita di sini choose interval scale but yet small. Jadi interval scale tapi skalanya hanya kecil atau skornya hanya kecil. Karena skor grammar dan penulisan merupakan data numerik dengan jarak yang hampir sama antara nilai dan dapat dianalisa menggunakan uji statistik seperti yang akan kita gunakan kali ini, yaitu Spearman Correlation Coefficient. Untuk research desainnya kita menggunakan non-parametric test. Use non-parametric test and Spearman Correlation Coefficient. Okay. Analysis statistic. Using Spearman for developing relationship between grammar and writing skill. In Spearman have data original and tidak memenuhi asumsi normalitas. Jadi dalam Spearman ini ada 5 tingkatan. First is open variable view and the type grammar in the name column and grammar score in the label. Type writing in the name column and writing skill score in the label. Don't forget make it 0 on decimal. Move to data view and input the data.
recognize, correlate, and bifurcate. Move to grammar and writing score on statistic to the right box. Click experiment, click OK, and we have the result SPSS output as a follow. Jadi kita menemukan hasil SPSS-nya di mana sig-nya yaitu negatif. Di mana coefficient relationship-nya relation is negative 1, 1, 2. It means there are very low negative correlation between student grammar test score and writing skill score. The negative value indicate that the relationship between the two variables is the opposite direction. However, the correlation is extremely weak. Jadi nilai negatif menunjukkan bahwa hubungan antara dua variabel tersebut sangat berlawanan dan memiliki korelasi yang sangat lemah. It also suggests that the p-value is 692. Consider that 692 is bigger than 0,05. The null hypothesis is not rejected. This indicates that there is a no statistically significant relationship between student grammar test score and writing skill score. Hal ini menunjukkan bahwa tidak ada hubungan yang signifikan secara statistik antara nilai ujian tata bahasa siswa dan nilai keterampilan menulis mereka. The conclusion is based on the result of Spearman correlation analysis, it can be conclude that there is no significant relationship between student grammar test score and writing skill score at class 11 of SMAN 1 Boyolangu. The correlation coefficient is min O112 indicate a very low level of correlation which falls into the very low stake category. Classification score is 1. It's very low. Jadi menunjukkan tingkat korelasi yang sangat rendah yang termasuk dalam kategori sangat rendah dan klasifikasinya di angka 1. And then this finding suggests that student writing performance is not significantly influenced by grammar mastery alone, and other factors such as vocabulary mastery, organization of idea, and writing practice may play a more important role in determining student writing skill. Jadi di sini menunjukkan bahwa menulis siswa tidak dipengaruhi secara signifikan oleh penguasaan grammar saja. Mungkin ada faktor-faktor lain yang perlu dikuasai seperti kosakata atau latihan menulis yang lebih banyak. Mungkin memainkan menulis atau berlatih lebih banyak lebih penting dalam menentukan keterampilan menulis siswa daripada hanya memikirkan grammar. Okay, it's enough for me. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.